Up. Waduh, kancal. Ups, kancal. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya semua bosku? Semoga sehat selalu dan dilancarkan rezekinya. Oke bosku, saat ini kita akan mencoba memantau tanjakan Batu Jomba, di mana PUPR sedang memperbaiki tanjakan Batu Jomba, memperbaiki jalan yang berlubang dan rusak, dan memperkuat kondisi jalan agar tidak berserakan dengan menyiramkan air, kemudian ditimbun ban baru diperkuat ya bosku, agar tidak terjadi lagi jalan berlubang-lubang. Oke, di video kali ini juga banyak sekali derita yang dialami oleh para sopir. Walaupun dalam keadaan perbaikan, namun masih banyak juga mobil atau truk yang gagal menanjak di tanjakan Batu Jomba, terpaksa ditarik ya bosku. Oke, sebelum lanjut jangan lupa di subscribe, like, comment, share, dan aktifkan tombol notifikasinya agar tidak ketinggalan video terbaru dari Radar Batu Jomba.
mancing.
lighting kecil. Pupuk. Pasti lubang itu. Mungkin masih kapal enggak, ulai cerita nak tinggal di seluruh dunia hebat.
kata-katanya bang. Hei, putra bungsu. Kata-katanya bang. Kata-kata orang mangna. Jangan lupa piring kempeskan. Jangan seperti balon. Ups, senggol lagi. Ups, ganjal. Ganjal cepat. Ups, hati-hati. Lagi. Waduh. Waduh, ganjal. Kanan. Bawa kanan. Mari, Bapak. Dom lebih. Oh, lu naik. Siap, saya letak deh.
Udah kalau itu kan kiloan. Yang batu Pikul. Aduh.
Hop sebelah Kang Awas. Tekan. Senyum dulu. Hop awas. Udah 3 kali ya bosku, keren ini. Trapos gagal ditanjakan batu jombang. Oh.
Tunjukkan batu Sumba. Allah, belum. Sekali. Tiro del tornaquinan. Oke. Habis ini ada kisah kod L2.